Akisbani Imphal Nolini Devi na pau pajari ahanbada madu iba pau Security Force na Kangpokpi Jilla da thiumbagi thabak sathabada khuju khulai kaya phagat pangamle Lanjina tuna relief camp sing da leiriba miyamna bot thadabada sijinagadaba identity card district election officer dagi lawruba yagani hairi amishung Easter Sunday gi thauram ngasi paksana pangthoknari Rashtrapati Draupadi Murmu yauna luchingba kayana yaifa paujal pirakli Security Force na tungan-tungan pa mapam kaya da thiumbagi thabak leptana sa thari Police ki pauna hai Kangpokpi Jilla gi sangobung khulda operation sa thabada magazine yawba 9mm countrymet pistol ama maru manga yawba 7.65mm gi pistol ama phagat bangam ki Amarom da National Highway kuntha taret Imphal Jiripam lambi amasung National Highway 2 Imphal Dimapur lambi da pozai puba gari punna changma kunrom Security Force ki akanba jeksil thorang marakta Imphal yawrakle haidi Pamdaba thukdok sing thoktanaba raija asigi tongan-tongan ba jilla singda checkpoint chama kunmanga hangdoktuna ajat ok sing check tawbagi thabak sathari Lakadauri pa Lok Sabha mikhal asida Bharatiya Janata Party BJP amasung Naga People's Front NPF punna chanminagani haiba takpa oina ngarang dol ani asina magi dol gi phiral pinakhre Imphal gi nitai patriotic ta leba BJP office da ngarang pangthokpa thorum amada BJP Manipur Pradesh ki President A Sardana NPF Manipur Pradesh ki President Awangpum Nyumaida BJP ki khural khusinakhi Sri Awangpum Nyumaina su NPF ki phiral A Sardana debida khusina duna dol ani asi chatminari haiba takhi Thorum tuta Mukhyamatri Nongthomba Biren Rajya Sabha ki MP Leisemba Sana Jawba MLA sing amasung NPF ki maruiba luchingba sing saruk yakhi Raija sida thokiba irang namaram oiraga lanjena tuna relief camp singda leiriba miyamna bot thadabada sijinagadaba identity card ID district election officer dagi lawruba yaragani hairi Joint Chief Electoral Officer Manipurna thokpa chirol amagi matung ina jilla asigi assistant returning officer dagi magi ID card adu lawba yagani natragana Chief Electoral Officer natraga district electoral officer ki website dagi download tawba yaragani hairi Lagliba April 18 amasung 16 da tangkak ani thokna pangthokadawriba 19 suba Lok Sabha mikhalda Bishnupur Jilla ki oina medical ground da election duty kakpiu haina Deputy Commissioner da je tharakiba singge medical board ngarang Bishnupur Jilla ki mini secretariat pangthokre Chief Medical Officer Bishnupur Dr. L. Raichandra Singhna Medical Board ki Chairman oiduna satakiba medical screening aduda specialist doctor Singhna application tharakiba miyoi singge health check up amadi che sang sing kupta verification tauki Medical Board ki mifam aduda miyoi marputarapan verification tauki madugi manungda nupa niputare amasung nupi yangkhaini thoini Outer Manipur Parliamentary Constituency ki General Observer Ujwal Kumar amadi Police Observer Bhai Krishnana Churachandpur Jilla da satuna mikhal gi samsariba sing ngarang yengsinkhre Makoi anina jilla aduda leiba Rajya Vidhan Sabha mari ki strong room sing amadi special polling station sing yengsinkhi Phejul Jilla ki Rajya Vidhan Sabha ani gi phibam su makoi anina yengsinkhi Lok Sabha mikhal kamari lenana Kangpokpi Jilla ki oina ahanba round gi polling personnel singi training mai pakna pangthokre haina jilla asiki election officer na hairi Kangpokpi DC complex ta leba conference hall da pangthokpa pawgi mifamda Deputy Commissioner Mahesh Chaudhary na hai training aduda nupi polling personnel huputara tare charuk yakhi mikhal gi model code of conduct ngakni chatna ba akan pamideng changli haina so DC na makha takhi Raija sida yumda yokpa hui hodong singda anti-rabies vaccine kapthopagi thabak paksana sathari ngarang su Bishnupur Jilla ki Nambol Naurem awang lekai amasung Nambol oinamda anti-rabies vaccine kapthopagi thorum ama pangthokhi maduda punna hui hodong sani humbutara romda vaccine kapthokhi tabiri pawasi Akasbani Imphal dagini Easter Sunday ki thauram ngasi paksana pangthoknari namit asigi mari leinana Rashtrapati Draupadi Murmu na leibak asigi akhanana Christian lining chatpasingda yaifa paujel pidakli Maki paujel da Rashtrapati na hai Jesu Kristana miyoiba khunai gi damak sirambadagi hingalakhiba ado kumai asina lakpada nauhongna na ningsinghali kumai asi nungsiba amasung santi gi paujel puba kumai amani
Kumay asina lakpada mipung khudimaki thamoida achumba ngakpiba amasung kathokpagi lambida changsinba ngamba oirasanu. Jesu Kristana santi amasung nungsi sanana leiminabagi wakhalonda piramba pauktaksing adu induna chatlasi hainasu Rashtrapatina makhatana phongdokhi. Uparashtrapati Jagdeep Dhankar Pradhanmantri Narendra Modi yauna luchingba kayanasu numit asina lakpada miyamda maruoina Christian lining chatpasingda yaipa paujil pirakli. Manipurasu Easter Sunday gi thauram paksana pangthoknari. None jila dasu Christian lining chatpasingna Easter Sunday gi thauram lining laison galoinana pangthokli. Awang nungpu raijasingda mayai urupa sangyauna akhak araw galoinana makhatana nongchurapa yai haina Met Office na hairi. Pawasina hai ngasidagi hauraga Manipur, Nagaland, Tripura, Arunachal Pradesh, Assam, Mizoram amasung Meghalaya gi mafam kharada nong kanna chuba amasung untabagi thawongsing thoklakpa yai. Odisha nongsu Bengal gi Gangetik, Jharkhand, Vidarbha, East Madhya Pradesh tasu akanpa nongchurgani hairi. Ngasi phongba pause singi maruiba pausingi damak hauji Khetrimayum Premchand leide. Premchand. Thagachari Nolini. Yausang kumagi sutina maram oiraga numit mangani phongudraba matung ngasidagi Imphal phongba pausi sing phongba haure pausi ayamada lakadoriba 31 suba Lok Sabha mikhalga mailenaba pausing tungan bi headline piduna phongnarakle. Manipur News ki ahan bi headline asi banner headline ni. Headline asina haribasi inner da mirep taruk outer na mirep marina lamba thingnaragani mikhalga mailenana sem sariba sing election commissioner review tawkhre. Headline asiga manaba pausing Shanghai Express ki edition animak pongnafam Naharol gi thaudang Imphal Free Press Huyen Lan Pau Manipur Mail amasung People's Chronicle hariba pauche sing asigi ahan bi headline da phongbu thengnare. Ichel Express ki ahan bi headline asi mirep se lauthok nakhidre inner da mirep taruk outer da marina lamba tawnaragani mamangi mikhal singa manadaba mawongda mirep oiriba singna social media bu khulai oina seasonary haiba banner headline asini. Headline asigi manung chanba topa pau amadana Kaiku Independent Miref oire MPP na sagot khre haiba headline asini. Huyen Lan Pau yani super headline asi Supreme Court na electoral bond scheme thingjindringaida Finance Ministry na lupa crore amagi bond lising tara namnaba ayaba piramki haina headline pidi. AKB mall ki halakre Athuba matamna security PB na ba hajakrapasu thawoidre haiba headline asi Imphal Free Press ki ani shubi headline ni Pawasi Huyen Lan Paudana sakhangdaba singna Professor Bimol Thiramle wakat padagi security personnel tara pirakre haiba headline asi piri Pawasi Ichel Express su maroiba paw oina headline pidana phongba thengnare Khuraijam athaubana United Nations ki pungning singsin khre haiba headline asi Naharol gi thaudang pawchegi ani shubi headline ni Lakadoriba Lok Sabha Mikhal Gidamak Lanjenarba Miyamgi ID Sem Saba Loire Haiba headline asi Manipur Mail gi Anishuba headline ni Manipur News ki anchor kalamda Yaushang Manungda Security Force na Lalhaubutara Mathoy Yauna Yamlaba Kulai Sing Pagat Kre Haiba headline asi Pongbu Thengnare Manipur da Kharsa Sing Leptana Halakpadagi Khongul Murkhiba Yabagi Akiba Leire Miyamna Wakhal Kanthaba Matam Yaure Haiba headline asi Ichel Express ki anchor kalamda phongba thengnare. Nolini. Thagachari Premchand. Arubida maruiba pau amukana. Security Force na Kangpokpi jila da thiumbagi thabak sathabada khuzukhulai kaya fagatpa ngamle. Lanjena duna relief camp sing da leiriba miyamna vote thadabada sizinagada identity card sing district election officer dagi lawraba yaragani hairi amishung Easter Sunday gi thawram ngasi paksana pangthoknari Rashtrapati Draupadi Murmu yauna lujingba kayana yaipa paujal pirakli pauloi chare